Nendel ettevalmistustel me hoiame aga täpsemalt silma peal. Aga praegu meil on väga hea meel tervitada stuudios Revo Jõgisalu, kes on tuntud ansamblist Tõutäeg. Ja enne veel, kui me hakkame Revo tervisest ja sellest jubedast uudisest rääkima, mida Revo eelmise aasta lõpus teada sai, et kui diagnoositi tal melanoom, vaatame Tõutäegi kõige värskemat esinemist, mis pärineb siis spordiaasta auhindade suurelt kaalalt, kus Tõutäeg astus üles koos vanameistri Uno Loobiga. No nii te koos rokkisite. Tere õhtust, Revo. Tere, tere. Mis vormis praegu Tõutäeg üldse on? Tõutäeg on jumala heas vormis tegelikult. No, saime ju tegelikult aasta lõpus valmis veel selle kilekoti videoga, mida võibolla laiem maist polegi näinud, kuna seal on väiksed avaldamise jamad veel. Aga noh, töö ja lõpprodukt on nagu super. No. Ma olen lihtsalt sõnumitoojad. Kilekott on paha ja ma selle vähikeisiga niukest teist rida hakkan tajama. Kui palju see sinu vähikeis, nagu sa praegu ise ütlesid, ehk et sul möödunud aasta lõpul diagnoositi melanoom, teise sõnaga naha vähk, tegelikult muudab sinu plaane selles bändis? Tänase seisuga mitte midagi. Sest et no, sai ju hakkama seal Unoga koos avalen, käsi oli küll kõlas vaikselt, aga noh, mikri sai ennast hoidud ja nii edasi, et ma mõtlen edasi, et ma tean, et kui mul saagi nõndanimatud järelravi hakkab, et palju nagu see mõjutab, et mis kõrval nähud seal on, et kas ma pean seal voodis passima või ei, aga mina ikka olen nii palju laval kui saan. Sa käisid eile arsti juures. Mida arst sulle täpselt ütles? Arst praegu selle seisuga kirjutas välja mul lihtsalt süstid, mis on siis noh, ennem seda kiiritust ja ennem skeemiaravi. No. Et siis ma natuke süstin ennast nii 3 kuud ja siis kui vaatab, mis edasi. Et tegelikult siin iga paari nädala tagant ma siis käin nagu ennast näol andmas ja võetakse mingit proovi. Ja tead sa ka, kuidas ennast süstida? No, siin pärra kaamera mees ütles. Sa selles mõttes ei ole seda ei, ikka, ikka. No, see on naha all, aga see on midagi väga hullu ei ole. No. Mis sul õigupoolest, mis sinu haiguse põhjus on? Sa oled rääkinud intervjuudus juba sellest, et sul oli sünnipärk, mida sa 3 aastat tagasi lasid eemaldada. Ja see tõttu... No võt, see ongi... Kus see sünnimärk sul oli? No tuligi siin Kaenla aluses piirkonnas no, ja tas, ega ma polekski ära võtnud, aga ta lihtsalt häiris treeningute tegemist. No. Ta aegalt läks verel on no. ja siis nii edasi. No. Kõigi pikk lugu, aga no, eemalda tere ei kontrollitud ja kasvas tagasi ja hullem no, lühidalt. Ja ega no, ise ma olen nüüd tüüpiline elav näide Eesti mehest, juba, kes arsti juurde ei roni ennem kui jalg otsast ära ei tule põhimõtteliselt. No. Ja kui mingit valu ei teinud ega nii edasi, aga no seal läks ikka päris ulme häirekel tööle ja noh, tuleb välja, et see melanoom on tegelikult eestlastele ikka päris vastuvõtlik haigus ja juba palju siit juhtumid on sellest. Ja väga palju on tegelikult just see sama perearsti poolt suunatud või noh, nõkest teisejärguliste nähaarstide kalana, kus ei võeta, et ikkagi inimese mured tõsiselt ja nii edasi. No. See tähendab, et sinul on ka probleem selles, et arstid ei hakkanud uurima seda täpsemalt? No konkreetselt see nähaarst, kes nagu selle diagnoosi pani alguses. Kuidas sulle arst ütles seda, et Revo, sul on nahavähk? Mul on väga tore arst, kelle juurde ma sattusin doktor Seirena. Sattusin tukseda, kohe väga lõbus, käsi pihku, et noh, teeme siis testid ja eks ta kindlasti teadis juba teelt. Eks ta noh, selle näeb ära ja kui sul on see sünnimärk, seal mingid teatud sümptomid on juures ja nii edasi. Et, eks ta kindlasti teadis, aga no, mul ei ütled kordagi välja, et on mingi nahavähk kui selline. Ma ei siis melanoom, aga no, mingi arstiteadlik käsi, no, ma ei tea ju, melanoom, melanoom. Ja see ei ole hullu, ei ole, et ma just mõtlesin ka, et
mis oli ikka , teeb mulle kohaliku tuimestuse samamoodi nagu eelmisel korral oli . Aga ta ütles , et näiteks põhiliselt nii ei ole , et sa ikka tuled haiglasse ja jääd sisse ja taastusravi võtab ikka pikemalt aega . No sul olid siirded läinud juba lümfi . Lümfi , jah . Mis tähendab seda , et kas sa jõudsid arsti juurde liiga hilja , oleks midagi teisiti olnud , kui sa oleks varem läinud ? No jällegi ei tea , sest et doktor oli tegelikult väga murelik küll , kui ta kuulis , et ikka 3 aastat tagasi oli sopp ja noh , arvatavasti siis need siirded hakkasid seal arenema , aga noh , lõppkokkuvõttes on arvatud , et tegu oli ikkagi siiski healoomulise , halvaloomulise kasvajaga . Sest tegelikult noh , väidetavalt on melanoom niisugune haigus , et kui sul on ülevalpool see kuskil sünnimärgis viga sees , et kogu koondub sulle siia kaenla alla lümfidesse , noh . Et sel juhul , kui sul on siin on haigus , on siis ka siin haigus , tehakse nagu mitu opi ja noh , kuna mul oli siin ühes puntras see kõik , siis ta ei olnud jõudnud veel nii edasi minna , noh . Aga no mis ma just tahtsin nagu , miks ma seda asja teen üldse praegu , ongi see , et ma ei taha ennast alada nagu , et noh , muidugi , et enda viga , et läinud arsti juurde ja minu tegemata tööd ma võib-olla ei teadnud , kui ma nägin , et mul on mingi punn sinna . selge , et ma läksin pärast doktori juures käiku koju , guugeldasin melanoom ja siis el paanikana . aga selles mõttes , kuidas see mõjub , kui pikalt sa võtad oma tulevikuplaane või kui on sul selliseid enesealatsushetki tuleb peale ? Sa mõtled nüüd pärast seda oppi asja ? Ei ole veel . Eks ta muidugi murelikuks tegin , et ma sattusin sinna mingi foorumisse , kus ikka noh , kui ta verre juba edasi läheb sealt kopsuna , siis põhimõtteliselt ega väga tagasiteed ei olegi , noh . ja siis ikka panin mõtlema , et mis mõttes nagu , mina täiesti terve inimene eluaeg olnud , grippi põen või korra 5 aasta jooksul pole nagu midagi sellist , noh . ei saa ju ära kaduda ja noh , kõik need sõbrad , kes maha jäävad ja nii edasi , noh , et pole siin veel peredki loonud ja et see ei saa minuga nii olla tegelikult , noh . ja siis ei ole alatsenud veel ennast , jah . aga selle peale mõtled , et see on süstid ja sa rääkisid kiiritus- ja keemiaravist , et no see , vaata , ei ole kindel , see kiiritus on , aga see on kohalik , noh . seda tehakse ka nagu profülaktika mõttes , noh , et mulle vähemalt praegu , noh . et igaks juhuks sa ei mõtle veel selle peale , et su välimus võib kiiresti ja kardinaalselt muutuma hakata ? Ma tean , et ma olen korras . kui palju sa muidu üldse seda melanoomi väga tihti seostatakse ka päevitamisega , ta oli ikka selline solaariumi hull ja istusid tundide kaupa randades ? Täpselt nii , et ei olnudki , noh . ma olen ikka täitsa tavaline Eesti inimene jälle , noh , mitte see hardcore variant , kes esimese päiksega läheb katusele ja võtab ennast 5 tundi ühelt poolt ja teiselt poolt ja tuleb alla , on siis paar päeva ei saa liikuda . No ikka lähen suvilasse , võtan särgi maha , ajan muruna . Niisugust tüüpi inimene . Aga no randa siin 2 aasta jooksul ei ole jõudnudki , noh . kas see tähendab seda , et edaspidi on kõik selline päike ja asi sulle keelatud ? No igal juhul hästi kõrgendatud kontrolli all ja no kaitsme igasugused vidinad peale , noh . tagasi tulles veel kord sinu operatsiooni juurde , mida see tähendab , mis sult ära lõigati , kui palju kätte saadi , kuidas need tulemused on ? No vot ühte asja ma tahan veel mainida , et mis ma nagu ka jällegi siin olen , et ma rääkisin sellega doktoriga läbi ka seal haiglas olles , et noh , kõik siin veetitulve ja asjad , et räägivad seda rinnavähi haigust ja nii edasi , et pöörake rohkem palun tähelepanu sellele ja asja . aga no siis tuleb sünnimärgi reklaam , kus on päris kena püss on rannas , on ju , vibutab seal jalga ja räägib , et noh , kui mul sünnimärk nüüd natuke muutub , et ma olen kindlalt doktori juurde . ausalt , mul ja minu sõprusringkonnas näiteks see sõnumit ei kuulnudki , sa vaatasid parem seda reklaami nagu silmadega . et ta nagu ei mõjunud , et siis , et just noh , doktor arvaski , et siis nagu , kas siis šokk mõjub . aga tundub , et see šoki värk nagu mõjub ikka paremini küll , jah . et elus näide on ka see , et näiteks enda tutvusringkonnas vähemalt elukaaslase sõbrannad on nagu oma mehed kõik pannud nahaarsti järjekorda , noh . et kontrolliga , et need järjekord on ka päris pikad , noh . ja väga paljudel on hakanud siis nagu kere sügelema ja nii edasi , nad muutuvad ikka suhteliselt tõsisemaks , noh . noh , nagu kõik me ju arvame , et minul seda ju ei ole , noh . aga kui kellelgi lähedal on , siis tasub ikka natuke mõtelda . paranemislootused on millised sul ? 100%  aga noh , väidetavalt jällegi , et ja kord aastas on tulevikus edaspidi kontrollid , noh , et võib iga kell tagasi tulla , noh . kuna soodumus on . nii et asi on väga tõsine ? No ja ma arvan , et see ongi hea , et siis toitun tervislikumalt ma tahaksin veel kord selle operatsiooni kohta küsida , et et mida täpsemalt oli , jah ? noh , nagu ma enne mainisin ka , et mõtlesin , et lähen kohale , tehakse kohalik tuimestus , nii edasi , aga no siis , kui sind pannakse sinna haiglasse koos 80+ inimeste karantiini ajal , olles siis eelnevalt tehtud siis nagu
15-20 sendine lõige, see tõmmate siis kõikidest rakkudest kudedest puhtaks seal 20 sendi raadiuses kuni ribideni välja, noh, igaks juhuks, no. Et siis uurida, et kui kaugele ta on nagu täpselt edasi läinud, no. Ja ega need ju 100% ju ükski aparaat sulle näita mitte midagi, et siis sa lähed ju järgmise testi, kus siis oli pärast nüüd haigest välja tulekud, no. Siis süstiti veeni mingit imeliku vedeliku, mis hommikul toodi Soomest, mis säilib 10 tundi, mis näitab siis omakorda mingit tulemused ära. Aga sa ikkagi 100% jälle kindel oled, siis nüüd ma siis süstin võitsa aega ja siis mõeldakse, kas pannakse siis kiiritus kui tõhuselt ja nii edasi. No. Peame sul igal kõvasti veelt, Reva. No ma, vaata, number üks asja on positiivselt mõelda. Nii on. Mitte edasi. Ja mitte enda vastu hoolet olla, nii et kontrolli no, ennast. Seda kindlasti. Ja käige kontrollis. No. Vaadake, mis asja on. Ongi sõnuma. Aitäh. Aitäh teile. Läheme aga pildi ja juttudega välismaale.